محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nekcem-d nesla tettsellim f Nnbi صلى الله عليه وسلم. Icebba-yi Rebbi. Ayen ẓriɣ, ulac amkan i yettṣellin f Nnbi عليه الصلاة والسلام aṭas am igad-nneɣ, neɣ akk lejdud-nneɣ. Daymen illa ṣṣalat f Nnbi, neɣ ala? Kulci yella. Xeddmen tiwizi, ifellaḥen ma ruḥen ad megren. Ttṣellin f Nnbi عليه الصلاة والسلام. Tamezwarut d ddikr. Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Mačči cwiṭ, كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. صلوا عليه وسلموا تسليما. Tamezwarut d ddikr, tis snat d afud. Muqel kan ma ffɣen ifellaḥen ad megren. Mačči d ayen isehlen, ah? Iṭij, ɛeggu, إلى آخره. Mi ara sellen i ṣṣlat n Nnbi, صلى الله عليه وسلم, sɛun la force, ṭṭaqa, l'énergie, lquwwa. Lidalik, mkul ḥaǧa yella deg ṣṣlat n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ama mi ara megren, mi ara srewten di lǧameɛ, am akka txedmem kunwi, ad ken-ibarek Rebbi. Xaṭer ttruḥunt tigad-agi, attention. Aql-aɣ di zzman yelha, mi yessewḥac. Ad tettweḥceḍ. Ddikr, illa wanda leɛyudat ad ttɛeddin bla ddikr. Anɛam ih, lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant, ad tɛeddi silence. Silencieux, susmi. Ayɣer akka? Ulac ddikr-agi, acu n ddikr-agi? Bac ad teɣreḍ Leqran akken, aṭas, aṭas n lumuṛ i ɣ-ttruḥunt. D tacerɛit, d tajaddit. Ad ɣ-ttruḥunt. Nettuḥec. Yeggra-d ussirem akka i tudrin, lḥemdullah, am taddart-agi nneɣ, nwen, ibarek Rebbi, Ccerfa, deg uɣrib, d ayen yessefraḥen. Ad neṭṭef. Yalla. Ad ṣellin f Nnbi di tejmaɛt. Yella wara ineṭqen bla ma iṣella f Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Ad iṣelli f Nnbi, عليه الصلاة والسلام, ad yebdu awal. Yalla. Ma yella di Lfatiḥa, lecyax akked imɣaren, ṣṣlat n Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Mi isefra, akk isefra i d-ǧǧan zik, ama n Lḥaǧ Saɛid, ama akk akken ma llan, ṣṣlat f Nnabi Ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa. Daymen s-yes i beddun. Lmeɛna-is, lḥemdullah.